nulain naupang kumlimi in kanga tangin na chanchuak tukver tereute awak lot nimin zirtop ni khan chi puikhuwa vengchung mami district ka zo thanga te inchu vandoi thlak takin bungro engma chu man lawina kangral vekane thipui branch oime secretary talan danin inkan hun takhi hriat ani che alawa zandaruk lemine somli panga darsari borvel nia ngayane mai hi anthuka tanga intran nein anthuka mai hi kongkai hnunga tanga thlilo lotin a chemala hei hi anin banga kangkain kang mai hi achok ta ne akan lai hian an no ber lalbiak moi hi inhlona chungchang vela achhual lok hlana nia afapa jacob lalin sanga kumlumi borvel amu hila ani bak chu tu manom lo inkang awmani ti hretani vele hian nulal bek thange apa ar ramlian chu anin tangin atlan chok ngala azu thinthla khian kang hi alona sator lea thil thei rolan to lo achunga naupang awma wangin bek thangi chuan kongka puya lo tumin na satakina baya kang hi ana sat to ema wangin kongka pui hi alo kang soi man to a alu thei to lawane tuverterote fit khat fit ni bial ang vel ani mele mishing leng tok tok ang vela chuan theile theilawin abok wak luta azulu lai hian naupang hi tuitakin alo lamu helane lo hoi sen nimin zirtop ni khan chi puikhuwa vengchung mami district ka puzo thanga te inchu vandoi thlak takin bungro engma chu manlawin akangral veka akan hun takhi hret chen ani chi lawa daruk lem samli panga darsari borvel nia ngayane mai hi anthuka tanga intran ni in anthuka mai hi kongkai hnunga tanga thlilo lutin achem ala hei hi anin banga kangkain kang mai hi achok ta ni akan la hian anno ber lalbek moi hi inhlon chungchang vela acholuk hlana nia afapa jacob lalin sanga kumlami borvel amu hila ani bak chu tuma anam lawane in kang awmani ti hretani vele hian nulal bek thangi apa ar ramlian chu ani na tangin atlan chok ngala azuk thinthla khian in kang hi alona sator lea thel thei rolani to lo achunga naupang awma wangin bek thangi chuan kongka puya lu tumin na satakina baya kang hi ana satto ema wangle kongka pui hi alo kang soi man to a lu thei ni to lo ne tukverterote fit khat fit ni bial ang vel ani mele mishing leng tok tok ang vela chu theile theilawin abok wak luta azulu lai hian naupang hi tuitakin alo lam hila ne naupang tuitaka lo muhil chu pomin chhopue tuma mase ama po aleng tok tok chaw ani awangin le tukver hi asana wangin naupang nen chuan chho thei rol ani lo midang tuma anlom lo awangin min pui rotin a auta vak vaka hei hi hrein anu remi chuan meikang na sato tak noya tukver bula lo changin anla chhok thei ta ne biak thangi chhok le lam tur hi tukver atet ema wangin le asan ve deuh awang hian a boi hle a mai khone asato bok nen engtin tin emo bokwak chokin tukver tang hian athlata a chok tur hi akia tanga achapal po ala chok theilawa akangral vekani hetianga nulal bik thangin nuna thapa midangte nunna chantura ahoi sanna le ain pek na hi ropui kan tin kan chong tak zeta achunga khotlang mi puite kan lom tak zeta ne ani hi omlo se no pang hi kan chanin akang hlum nge yang secretary waime chipui branch tin azekane he news si zalen news atanga la kania sazok kha bengwarna news atanga la kania loan ro thalo te in chusak securitization and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act 2002 mangin Mizoram Rural Bank MRB Champhai branch noi loan la rul thadu lo mi pathumte inding lai loan lak na na da khamte chu Champhai district magistrate James Larin chana thope kangin nimin chun khan chu sakan nia MRB Champhai branch kota kan ngalane SARFAESI Act 2002 manga loan rul thalo ramda kham chu sakte hi Champhai kho pui hom chunga din tharvenga pakhat bethel venga pakhal le zauti ate ani inding lai chu saktak pathumte lut zongbel khom hi aniam theyang bera chutin chengnoi somko pani singthum sang ko zathum somni pakwa velborania loan rul ngai la bang hi chengnoi somnga pasari singthum sang rok zali somni paliane loan rul ngaya hian anramda kham chu sakte hi bozui tulangte ti fel ani nuwa lilam tora roman niang ole khati zong khanileri phosela ka channel hlom takte milen saka milo subscribe thina wangnam thukasia milen saka milo subscribe zel turin kora sambo ka che
kalome